Үтүө күнүнэн мин аатым Оконешникова Виктория Прокопьевна диэммин, мин логопед учууталбын. Оскуола иннинээҕи оҕолору сөпкө хаҥарарга үөрэтэбин, ону таһынан кыра кылаас үөрэнээччилэрин ааҕарга, суруйарга уонна түргэнник ааҕарга үөрэтэбин. Здравствуйте! Кто помнит, как меня зовут? Виктория Прокопьевна. Хорошо. У нас сегодня занятие будет по скорочтению. Откройте, пожалуйста, наши тетради. Айгуля прочитает мне первое задание. Что тут написали? Прочитай про себя слово обозначаю цвета, цвета, а вслух назови цвет, который он Они на написаны. Ребята, что такое прочитать про себя? Про себя это мы читаем молча. Губы не двигаются неподвижно, где? Рот закрыт. Читаем только глазами. Даю 15 секунд. Читаем про себя. Губы неподвижны. Два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Начинает Саша. Первый, первая строка. Зеленый, красный, черный, фиолетовый. Айгуля, вторая строка. Синий, фиолетовый, красный, оранжевый. Аркадий, третья строка. Фиолетовый, черный. Сперва читаем медленно, дислоги медленно читаем, потом постепенно ускоряемся. Все быстрее и быстрее. Начинаем. Саша. Быстрее, ускоряйся. Стоп, Айгуля. Пру, при, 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 пса. Ускоряемся, ускоряемся. Псу, псы, ты, ти. Молодец. Аркадий читает первый столбик. Читаешь быстро. Произносим все звуки правильно. Ни одну букву не пропускаем. Хорошо? Все. Дом, дача, диван, дорога, девочка, движение, дарование, 12 двухэтажный. Смотрите, вот у нас длинное слово, где в этом слове спрятано несколько, множество слов. Любые слова. Например, вот электросковорода, где тут находим слова, спрятанные в этом. Элек. Элек. Можно и короткие слова. Пишем, пишем, пишем. Молодцы. Запятая, потом дальше пишем. Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, эһиги барыс биэриини көрө олороҕут. Биһиги бүгүн эмиэ Мэҥэ Хаҥалас Бэстээҕэр кэллибит. Виктория, үтүө күнүнэн. Ой, үтүө күнүнэн. Дьэ, бу туох дьарык буолан ааспытын кэпсиир буоллахха? Биһиэхэ буолла бу скорочтение диэн дьарык буола турар Оҕо ааҕар дьоҕурун сайыннарааһын. Били скорочтение диэн оҕолор дьоннор түргэнник ааҕыы ханыыллар сэ. Ону буолла бу оннук эрэ буолбатах. Түргэнник ааҕар дьоҕурбутун сайыннарабыт. Ону таһынан хөпкө ааҕары дии. Хөпкө ааҕары аахпыппытын өйдүүргэ. Аха, чуоккайдык. Чуоккайдык, аха. Бу оҕо ааҕан баран кэпсиэхтээх Били мин сүүс боппуруоһу биэрэликпин кини бэйэтэ аахпытын наһаа сүрдүк кэпсиир буолуон наада оннук үөрэтэбитсэ ол оннук буоларга бастаан оҕо хайдах буолуохтааҕый болҕомтолоох буолуохтаах дии ол иһин бу дьарыктары барта маннык бараллар бу анал анал аха бу анал бу бэйэм оҥорбут тетрадьтэрим тетрадь оҥоробун Ону болҕомтолоохтук бартын көрүөхтээхтэрсэ. Били манна кини төбөлөрүн маннык кымаккалар. Бу страницаны көрдүлэр уонна кини кини наадалаах информациятын бэйэтэ буларын курдук хараҕынан көрөн. Оннук наалыкка үөрэнэр. Оннукка үөрэнэллэрсэ. Оччоҕуна кини уже ааҕар дьоҕура түргэтиир, түргэнник ааҕар буолар, аахпытын өйдүүр буолар, кэпсиир буолар. Онтон Итого буоллаҕа бу сөпкө ааҕар киһи, үчүгэйдик ааҕар киһи үчүгэйдик суруйар буолар буоллаҕа дии. Ол иһин бу маннык эмиэ оонньуубут. Барата наһаа суолталаах тыллара Бу маннык тыллартан Молодец. Молодец. Бу маннык. Бу эмиэ барыта Тылтан хастааны тылы таһаардылар. Көрдөхө оонньуу дьи. Оҕо оҕо оонньуу сылдьар. Оонньуу сылдьабын, ол эрээри буолла кини дьарыктанан турар. Туша мэйиитэ хайда турар дьэ оҕо. Маннык да кини тыла хайдар эмиэ. Дьэ уонна бу өстөн наһаа үчүгэй наабык туһунан билигин биһиги сиһилии Викториялыын кэпсэтиэхпит. Тото бастаан тиэмэҕэ киирэ таарыйа дии. Уопсайынан бу логопед хадара бүтэһик кэмҥэ ирдэбиллээх оҕус идэ буолла диэн дии. Холобура эксперттэр маннык туохтар этэллэринэн оҕо тыла-өһө толкуйа манна хадара бытаарбыт диэн этэллэр. Ол эн бу логопед быһыытынан онуоха туох диэн этэй? Ото мен онно онно сөбүлэһэбин хэп. Тоҕо диэтэргэ билиҥҥи олоххо били туохпут оҕону кытта кэпсэтиибит наҕайаатаҕа дии бу гаджет хайдаан Ону таһынан бу экологиябыт онно дьайар. Дьайар, адьахайын дьайар, адьахайын күүскэ дьайар хэп. Ол кэпсэтиибит аҕайаата. Мин билигин өссө маннык туохтаахпын бэйэм теориялаахпын сөп. Пандемийные дети диэн. Как раз 20 сылга 19 сылга төрөөбүт оҕолор 21 сылга, 22 сылга дьиэҕэ олордохпут бары. Бары дьиэҕэ олорон үлэлээбиппит. Ийэлэр аҕалар бары компьютерга олоробут. Оҕобутугар төлөпүөн берэн бараммыт чаарыт мин үлэлиэм мэһэйдээмэ диэн. Итинник оҕолордоохпун. Хаама элбэх оҕолор билигин 5-6 саастаах оҕолор. Оннук наһаа элбэх проблемалаахпыт сэ. Ол оҕолор боллаабы дорҕоонноро суохтар, он таһынан кэлэн кэпсэппэттэр. Бу маннык диалог кэлэн оҥорботтор. Простойдук холобур эн аатын ким диэтэххин туран-туран баран кыпкырдык ааттарын диэхтэрэ дьэ. Оннук оҕобут наһаа элбээтэ. Бу именно бу, бу категория саамай. Уонна бу сылларга оскуолаҕа барбыт оҕолор. Дьиэҕэ олорон үөрмүттэрэ дьиэ оскуолаҕа барбаккалар. Ону сыһа уруйаллар, сыһа ааҕаллар, ону уже табыллыбат тыллара эми хайдыбатах оҕолор буллаа дии. Оннук оҕолор түксүн үлэлиибин. Бу билиҥҥи оҕолорго оннук. То быйыл Нерюнгригэ баран кэлбитим сөп, онно наһаа специалистарта билсиспитим. Онно отуттан тахса үлэлээбит специалиһы кытта билсэммин, үчүгэй баалык баһаарбыта. Билигин естественный отбор диэн. Бу именно медицина өттүн көрдөххө дии, органическай өттүнэн. Былыр буоллаан естественный отбор диэн баар. Ким күүстээх, ол олоро хаалар диэн бутта. Билигин буола медицина сайдан иһэр. Оны эрдэ төрөөбүт оҕолор игин дии. Онно ухаживание баран, оҕолор бартыыннаах хаалаллар дии. Ол ата били органическай проблемалар бааллар дьайыы дии уонна медицинская уонна социальный буллаҕа бу үс өттүттэн инник кэһиилэр баар буолуохтарын сөп. Ону оҕобутун холор бу оҕо төрүөҕүттэн уже биһи дьарыктанан барыахтаах буоллахпытчы. Төрөппүт. Төрөппүт аха. Төрөппүт уже бартын истэр. Бастаан хайдах буолуохтаах холобур мин оҕо оҕону оҕолоннум дии бу. Оны истэбин оҕом ытыыр дуһуохту диэн. Бу оҕом ытаабатах буоллаҕына уже бастакы звоночек буолла этэ. Онтон оҕобут холобур биир сааһыгар уон тылы, ну в среднем, һэ, бу маннык уон тыл хаҥарбат буоллаҕына эмиэ эмиэ бу эмиэ икки звоночек барда. Да. Барда дии. Аха. Онтон өйдөөн көрөбүт оҕом миин кытта кэпсэтэр миин харахпын көрөр дуһуохту. Мин баарбын опсайынан кини өйдөөн көрөр Контактаһар Аха. Онткатын көрөбүтсэ Онно тугу эрэ наадыйар буола баран көрдөөн, бу миэхэ көрдөрөн этэр буоллаҕын дуу, уохту. Хайдах эрэ гына бир контакка тахсар дибит да, бэйэтин оҕо тылынан, хатаан саҥарбат буола хайдах көрдөрөн, иҥинди быһааран, оннукка тахсыбат буолла эми бу уже үһүс звоночекпыт. Онтон икки сааһыгар диэри оҕо уже маннык кыракый этиилэринэн саҥарыахта. Ийээ кэл, Аха бардыбыт диэн дии. Барыма, кыыһырдаҕына эмэ тугу эрэ этээр да холобур. Бу үс сааһыгар диэри бу оҕо хаҥарар буолуохтаах, этииннээн, мин этэрбин барытын өйдүүр буолуохтаахчы. Ну, конечно, ону политическай темаларга кэпсэппэппит. Боростой бэйэтин сааһыгар тэҥҥэ оонньуур, төһө оонньуурунан оонньуурун көрөбүт, хайдах оонньуурун. Бастатан туран, бу туох эрэ звоночектар баар буоллахтарына биһиги оҕобутун тутта бырааска барабыт бастаан. Бу оҕо неврологтартан, психиатргартан ханна да учуокка турбат, ханна да кинини туох да буолбатса. Ол иһинник специалистарга сылдьахтаахпыт. Онтон специалистар көрөллөр, уонна этэллэр бу туох. Чүй бааны бэрэбиккэллэр, түгэн бааны бэрэбиккэлэнэр барыта. Онно ол логопедка кэлэбит, ол специалистарбыт кумаахыларын барытын дьэ кэлэбит. Дьэ логопед ону көрөр. Ону көрөр, аны бэйэтэ эмиэ обследование оҥорор, диагностика оҥорор. Биһи эмиэ уже бэйэбит туспа диагностикалаахпыт, Бэйэбит ити тестердаахпыт сөп, ону барытын оҥотторобут, көрөбүт, сааһыгар сөптөөх, түбэспэт. Сорох төрөппүттэрбит тревожнайдар баар буолаллар, һэ? Кинилэр ханааларга олор олох хаалан иһэр курдук. Онтон сорох төрөппүттэр наоборот, чэ, аҕата биэһэр саҥарбыта, кини да биэһэр саҥарыы диэн. Оннук диэбэппит, һэ? Боростуойдук. Дьэ, оннуттан логопедка оччоҕуна оҕо кэллэ. бу эйиэхэ кэллэ. Аан бастаан дьэ кэлбит оҕону кытары ханна хайдах үлэлэһэҕиний? Бастакы күҥмүтүгэр буоллаҕына на биһиэхэ диагностика барарса бу төрөппүт оҕотун аҕалар. Оҕону кытта кэпсэтэбит, төрөппүтү кытта кэпсэтэбит. Анамнез хомуйабыт. Дьэ бу төрүөҕүттэн бу билигин миэхэ кэлбит сааһыгар диэри барыта нуорманан хайдан испит дуу, суох дуу, бу төрөппүт жалобатын ыйытабыт. Уонна дьэ быһаарабыт. Кэнники ханнык программаны бу оҕобун дьарыктыыбыный диэн. Программаны бастаан толкуйдуугут. Хас биирдии оҕобор аха. Биирдии оҕобор индивидуальный болар. Бу логопед дьарыгар барыта индивидуальный болар миэхэсэ. Барытын оҥоробут, дьарыктыыбыт. Дьиэҕэ эле биэрэбин. Дьиэҕэ эмиэ дьарыктаныахтаахтар. Дьарыктаныахтар. Тоҕо диэтэргин, хэттон барыһан биһи результаппыт төрөппүттэн иһин биир тутулуктаах буолар. Миэхэ миигин нэдиэлэ иккитэ үстэ көрүө дьи. Аҕыйах да чаас буолбут. Оту терэмин дэһэдьэбит. Индивидуальный кесе. Аха, тоҕо диэтэргин оҕо наһаа түргэн сылайар. Маннык чаас иэн дьарыктанах оҕо сылайан хаалар, аралдьыйар, иннэ сүүрэр, манна сүүрэр буолан хаалар. Саатын тутулуга хоох. Тутулуга хоох, аха. Бастаан ити артикуляционный массаж оҥоробут бу речевой. Бу маннык массаж оҥоробут бу именно бу былчыҥнары кэһиилээх оҕолорго. Оннук наадыйар оҕо хайаан да маннык массаж оҥоробун сир. Сирэйигэр, уостарыгар, тылларыгар эмиэ оҥоробун. Оҕо тылыгар. Уонна оҕо бу маннык оҥоробут. Артикуляционный гимнастика оҥороп тыл хайыннарыта дии. Тылбытын хайыннарабыт. Үчүгэй баҕайдык эмиэ. Хаһа билэллэр оҕолор оннугу. Карина, привет. Привет. Барта үчүгэй да? Бүгүн маннык сирэйгэр массаж оҥоруохпут сөп. Баҕар тымныы буолуохтун айахпын. Ханньаан уонна тугун представляйда хэпте. Чуйбаан мечтайда игин. Иэдэстэрин тэтэрээ диэри имитиэхпит сөп. Манна былчыҥнарын батаһайдыахтарын наада. Билигин тылгын массажтыахпыт сөп. Аны буоллаҕына арыы расслабить гынар, куттанаайаххын тохтун даҕаны. Тылгын таһаарыы баһаалыста. Уһун тылгын молодец. Ыалдьыбат да, үчүгэй дии. Маннык гынан тылгын сымнатабыт, сымнатабыт сөп. Үчүгэй. Аһаҕас дорҕоону сөпкө хаҥарар буоллахпытына, биһи кыраһыбыйда хаҥарар буолабыт. Онтон Аһаҕас дорҕоон артикуляция буоллаҕа дьэ айахпыт хамсыыра дьэ. Айахпын маны саба дьон хаҥарар буоллахпына, ким да мин саҥарабын өйдөөбөт буоллаҕа дьэ. Ол иһин дьэ бу аһаҕас дорҕооннорбут ыллыы-ыллыыбыт, үөрэнэбит сөп айахпытын атарга сабарга үөрэнэбит бортун чорботон айаххын ат онтон уже оҕолор билэлэр наһаа сирдик баханын дорҕоон кып-кыраҕа турар аа индичи бадыклыыллар эрэ улаханнык аттыбыт эрэ айахпытын ыллаатыбыт аа аны кылгастык күскэ а үрдүбүт ануан күскэ үрүөхтээхпитчи Чээрэ айаҕын хайдах кымытыы көрөрө? Ханнык дорҕоон таҕыста? А. О, ыллаатыбыт. О. Молодец, ыллаатыбыт, ыллаатыбыт. Улаатыннардыбыт истибэппин олох. Аны кылгастык күүскэ. О. Үрдүбүт. Сөп. Уоһун хайдах кымытыы көрөрө? Уоспутун чорботтуу түшөйдүк. Оннук. Сөп. Аны кылгастык. У. Үрдүбүт. Бу аны тыынар дьоҕурбутун сайыннарабыт һэ. Тоҕо тиргин куһааны тыынар буоллахпына эмиэ дорҕооннорбут тахсыбаттар. Ол иһин бар диэ. Боростой баа оонньуулар бааллар сөп төрөппүттэргэ диэн. Мин бэйэм маннык оҥорбутум. Дьиэҕэ маннык оҥоруох. Бу оҕолор хаама сөбүлүүр оонньуурдара. Боростой бэчээккэ наада. Стакан. Манна хайаҕас дьөлөҕөс оҥоробут сир. Уонна маннык трубочканнан. Бэчээккэ көттөн таххыхта. Ону маннык приветтэстибит эрэ диибит. Приветте аны покалаһыахха диибит сеп, аны оборон ылар маннык. Бу киирэн хаалыы покаласта. Привет тебе, пока дии диэн оҥоробут оонньуубут. Астыналар аҕай оҕолор. Боростуой гынан баран наһаа үчүгэй оҕоҕо наһаа интэриэһинэй буолуу Туох даҕаны улахан наада суох, холобур маннык оонньоотубут дээдьи. Киһи саҥата уонна бу хамсаныы эт-сиин сайдыта бар дьи. Ити барыта сибээстээх. Бу моторикам сайда илик буоллаҕына, мин эмиэ тылым эмэ хайдыһыан сөп. Оннук. Ол иһин бу онно нейрогимнастика туһанабын сөп. Оҕону. Хамсыырга үөрэнэбин, ыстанарга. Ол икки хаастаах ыстаныахтаах чи, үһээ куобах курдук. Ону хороҕо үс саастары кэлэннэр ыстамматтар. Дьиэ. Хатаан ыстаммат оҕолор бааллар һэ. Ону ыстанарга үөрэтэбин. Колпачоккын ылара. Бу киһи хайдах гыммытый Карина? Көрөрө? Молодец. Бу тугуй? Үчүгэйдик этэрэ? Дурҕам. Оҕурсуу, молодец. Биир хардыы бардыбыт. Колпачокпутун ыллыбыт, колпак. Бу киһи хайдах гыммытый? Саамай сөп, аха. Кэллибит. Колпачогу. Бу киһи хайдах гыммытый көрдөрөрө? Атаҕын, атаҕын көрдөрө. Сөп. Бу тугуй, Карина? Помидор. Молодец. Карина, билигин биирдии мээчикте ылаҕын. Уонна мин эйиэхэ тыл этэбин, ону түктэҕин сөп. Радуга. Радуга. Молодец. Өссө биир мээчикте ыл. Ракета. Ракета. Самый сөп. Корпус. Корпус. Самый сөп. Молодец, аха. Барта маннык оонньуу курдук ол иһин оҕо суойбат. Онно тут мүнүүтэ буолар. Оны түргэмаадык ыллар. Аха. Түргэмаадык ылыналлар, бараллар сыр. Онтон артикуляционный гимнастика оҥоро буллах бу зеркалаҕа олоробут. Хайан эмник бар буолуохтаах. Баар буолуохтаах, хайан даҕаны тоҕо диргин оҕо биле. Мин туох диэн этэбин наар. Эн хаһа эн тылгар хаһаайыҥҥын дуо, тылыҥ эйиэхэ хаһаайын дуо диибин. Вот эн хаһаайыҥҥын тылгар, тылгын дьаһайыахха. Көрдүбүт, зеркалаҕа бэйэбит үөрэбит. Приветтэстибит. Дэһэбитин наһаа таптыыбытчы. Дьэ уонна эрчиллиибитин оҥоробут. Бастаан үөрэргэ оҥоро үөрэнэбит сөп. Олбуор диэн дьарык. Үөрдүбүт, тииспитин барытын көрдөрдүбүт, олоробут онно. Уоҥҥа дьараахтыбыт. Онтон трубочка оҥоробут. Уоспутун чорботтуубут үчүгэйдик уонна слон курдук хаһытыыбыт. Үөрдүбүт. Слон оҥордубут. Олбуор. Слон. Сөп. Онтон хачыал оҥоробут сөп. Тылбытын таһырдьа таһаарабыт. Таһыгар аллараа. Уонна үөһэ таһаарабын нубутугар тиэрдэ сатыахтаахпыт. Үөһэ аллара таһаарарга үөрэнэбитинник сөп. Онтон чаһы оҥоробут. Инник барытын оҥоробут. Наһаа сүдү түктэллэр оҕолор. Эмиэ күлэ-күлэ үөрэ-үөрэ хайыыллар Аһаа, үөрэллэр аҕай. Бэйэлэрин көрө-көрө күлэллэр өссө. Аны били тыллара киһилээх оҕолор маннык тыллара туорайан баран хаалар сөп. Бу былчыҥнара хайдыбатах оҕолор эбэтэр наһаа тоонустаах. Бэлиэтии көрөҕүн. Аһаа. Антон дьэ ол кыран олороҕун тылгын дии-дии маннык көннөрөбүт дьэ. Кэнники массажтыыбыт, онтон салыбырыыр, маннык тремордаах им буолаллар сөп. Ол хоро дизартрия диэн диагнозтаах оҕолор. Ону эмиэ массажтыы массажтыыбыт дьэ үөрэнэбит. Отон аны эн бу өйдөөн көрбүккүнэн хайдах кыһалҕалаах оҕолор хаамай маннык элбэхтэрий билиҥҥи кэмҥэ? Ото билиҥҥи кэмҥэ диэн буоллаҕына, если үс саастарыгар, түөрт саастарыгар диэри оҕолору көрдөххө, үксүн били хаҥара илик оҕолор буолаллар. Олох хаҥара. Олох саҥара илик оҕолор. Оннук элбэх. Аха, биирдиилээн эр тылын хаҥараллар или олох хаҥарбат оҕолор бааллар сөп. Ол оҕолор үлэлиибит. Оннукка мин запуск речи диэн программаны үлэлиибин, оҕону хаҥарарга үөрэтэ. Бастаан онтон туохтан алтан оҕо хаҥарбатый дии. Оли ону билэбит. Ол баҕар истибэтэ буолуо, баҕар мин олох өйдөөбөтө буолуо дьэ хаҥарарбын. Оччоно холор миин өйдөөбөт буоллаҕына атын специалист надо. Ол, ол специалистар кэнниттэн билдэ миэхэ хаҥары. Хаҥарарбыт диэн высшая способность человека буоллаа дии. Ол иһин бу эрдэ хайдыахтаан хайыннарабыт бастаан. Атын специалистка барар, онтон миэхэ кэлэр. Сөп. Онтон оскуола киириннэ оҕолор буолаһаама дорҕоон турарааһыны буоллаа дии. Дорҕооннорбут дии. Ыл, ыр дорҕооннор игин. Хаама популярный ол ыр дорҕоон. Оскуолаҕа бараллар баһа алта аастаах оҕолор. Ити оҕолорбут дьэ ол дорҕооннору туруорабыт, бэлэмниибит. Тоҕо этэргин бу дорҕооннору турбатах оҕо сыыһа хаҥарар оҕо оскуолаҕа бара сыыһа хаҥарар буолар. Сыыһа хаҥарар буола сыыһа суруйар. Уже оччоҕуна били эмиэ үөрэҕэр эмиэ туохтара хайыр буоллаа дьи. Дьайар. Аха, дьайар, үөрэҕэр дьахан дьайар буолар. Ону үөрэҕэр оҥкото дьайар буолла куһаҕан оценка ылар буоллаҕына оҕо эмиэ үөрэниэн баҕарбат буолар кэнники. Психологически киниэхэ Ол иһин били оскуолаҕа барарга оҕо үчүгэй хаҥарар буолан барыахтаах. Бэйэтин туһунан кэпсиир, дьиэтин туһунан кэпсиир дии. Дорҕооно барыта баар ыпыраастык саҥарар оҕо буолуохтаах. Педагог по скорочтению диэн эбии үөрэххэ үөрэнним уонна бу скорочтение үөрэтэр буоллум. Дьэ бу скорочтение үөрэтэрбэр оҕо бастатан туран внимательный оҕо, болҕомтолоох, болҕомтото хайдыбыт оҕо үчүгдүк ааҕар дии. Дорҕооннорун бутуйбат. Бастаан бу болҕомтоҕо үөрэнэбит. Онон наһаа айталлар бу скорочтениеҕа үөртэ кэлэн бараҥҥыт тоҕо өҥнөрү үөрэтэҕитий, тоҕо сүһүөхтэрэ аахтараҕытый дииллэр. Ону бу именно болҕомтотун дьарыктыыбыт. Болҕомтолоох буолла оҕо тылын сөпкө ааҕар буолар, түргэнник булар буолар дии. Уонна мэйиитэ икки полушариета оҕо хайдыахтаах. Сөп. Оннук хайдар буоллахпытына эмиэ уже интеллектуально хайдабыт. Ол иһин оннуктарга уонна икки илиинэн уруһуйдурга үөрэтэбит. Нейро туох Нейро гимнастика, аха. Оччоҕо бу эмиэ этэ-сиинэ хайдар, мэйиитэ хайдар. Бу эмиэ ловкость рук. Ол аата буочарбыт эмиэ хайдар. Оннук буолар буолар Оннук буолар, аха. Маннык бу хөпкө ааҕар оҕо хөпкө хоруйар буолар. Ол аата үөрэхпитигэр эмиэ хайдан барабыт. Барыта ситимнээх. Барыта ситимнээх. Уонна хайыһа тыым бу үөртэрбэр хайаан даҕаны бартын бэйэҕит оҥоруҥ диэн. Мин маны туран этэ-этэ турбаппын инсэ. Барытын бэйэҕит үөрэниҥ диибин уонна оҕолорго этэбин. Дьиэҕэ үлэҕитин оҥоруҥ диэн. Били сорох оҕолор үрэҕэ дииллэр дьиэҕэ үлэҕэ оценка турарбаттар дииллэр дии. Оценка турбатта буоллаҕына оҥоруҥ. Тоҕо тиргин? Ити барыта бэйэҕэр наада диэн. Үлэн түмүгэ хаам үлэлиир туоҕун, сыалын-соругун диэн ол буоллаҕа. Хаам үөрдэр диэн. Онно төрөппүттэри кытта манна кэпсэтэбитсэ. Наар статустарын көрө олоробун. Били уже аймахтыы курдук буолар буоллахпыт. Оҕо тоҕо дэргин миэхэ били кэлин биирдэр сылдьамаан баран хаалбат. Статустарын көрөн наһаа сүдэ оҕолорум били хоһоон ааҕа туралларын көрөмүн наһаа үөрэбин. Доктортан тутулуктахта. Ким эрэ кэллэ, биирдэ үөрэннэн да барар. Бу биир дорҕоон эрэ суох. Уонна барыта үчүгэй. Ону туруораҕын? Туруордубут, уонна бардыбыт барар. Кыдан баран биир маннык обратная связь оҥоро сатыыбын. Хайдаххытый диэн. Тымныттан кыратык этэр буоллахха, эн бэйэн бу хадыр наһаа астынан туохтурун биллэр, уонна дьэ хайдах манна кэллиҥ бэйэн? Тохтон кэлбити оҕом туһугар идэбин уларыппытым. Бэйэм булан эрдэ олох атмосфера үлэлээтэҕим дии. Уонтан тахсыһал ЖКХ сферада үлэлээбитим Олох атын, манна олох чугаһа суох, олох ыраах. Руководящая должность кэниллиһдьибитим игин. Онтон бу оҕолонон олордоҕум дии. Оҕом икки сааһа буолла, үс сааһа буолла хаҥарбат. Биир да тыл хаҥарбат. Үс сааһыгар мама уонна папа эрэ диэн тыл хаҥарар этэ. Аны маннык специалистарын көрдөрөбүн. Чэ биэһин кэтэстииллэр, ким эрэ үһүн кэтэстиир. Онор кэлбэх специалист кэрийдим. Наһааччы невролог буллубут. Ол эттэ, оҕом моторная алалия диэтэ. Ити ыарахан диагноза. Моторная алалиялаах киһи или олох хаҥарыа суоҕун сөп, эбэтэр олох куһаҕан саҥарын сөп. Ол аата буола бу моториката, уопсай моториката хайдыбатах, ол иһин бу оҕону тыла хайдыбат. Оннук Анырык гиперактивная, адьаха импульсивная. Ону сүүрэ сылдьар, хаһыты сылдьар, ким да кыһын дьарыктаабат. Бу логопедка бардыбыт ылбаппын диир, кыайбаппын диир. Бу логопедка бардыбыт оҕом истерикалыыр, олох тулуйбаттар ким даҕаны. Хайдара выход булахпын. Ханна гынабын оҕобун? Кимҥэ биэрэбин? Аха, онну токуйдаатым, онтон буллаҕа били барта маннык реклама таҕыста. Переподготовкаҕа хайдах паар үөрэхтээх дьоннору ылабыт диэн, логопед үөрэҕэр ылабыт диэн буолла. Ону төрөппүттэр иин кэлиэххитин сөп диэн буолла. Ону көрдүм да уһуохту. Эрийдим. Кэлин диэтилэр. Кэлин диэтилэр. Ыллылар, үөрэххэ киирдим. Хайдах баҕар үрдүк үөрэхтээх буоллаххына ылабыт диэтилэр. Онно үөрэнним, оҕом да практикаланабын. Күн аайы, күн аайы дьарыктанан, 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 билин оҕом аҕыс сааһа. Оннук сирдик саҥарар. Олох билиһаама бэйэм результатым ол буоллаҕа дии. Оннук үлэлии сырыттым, дьарыктаныы уонна социальные сети хаҕалаатым. Оны дьоннор подпискаланаллар инсе, оннон та кэнники этэллэр, эн оҕоҥ тэтэҥҥэ улааттыбыт диэннэр. Наһаа сүдү диэннэр. Улаата холобура бу чопчулуу буоллахха, бу эйгэҕэ куттаммакка да бэйэ дьыаланар иэххэ спрос бар, хин бир бэйэн баҕалаах буоллаххына, киһи кыайан хөптөн да. Хаһан киһи кыайбата диэн суох. Баҕа баҕарыаххара наада. Бэйэн төһө баҕарар улаханнык баҕарар буоллахха барытын кыайаҕын, барытын сатыыгын диэн дии. Баҕа баҕара наада. Ото ол хайда туруохха наада спрос диэн буоллаҕа спрос элбэх. Э? Ону билигин рекламаны оҥорбоппун, барыта били простойдук этэх сарафанное радио. Истэллэр, истэллэр, онно кэлэллэр. Миэхэ ол наада буоллаҕа дии. Билин толоругун холобура. Толоробун, толоробун. 2-3 ыйынан запись толору. 2-3 иҥинэ. Билигин уже сайыгым туолан турар. Оттон өссө хайдан барыахпын баҕарам сөп, өссө маннык баҕа санаалардаахпын. Бу миэхэ төрдүс, бэйэм үс оҕолоохпун. Бу үлэм төрдүс оҕом курдук. Ону кэҥэттиниэхпин баҕарабын. Кэҥэттэн, баҕар өссө хайдан бардахпын, кэҥээн бардахпын дьон үлэҕэ дьоннор ылаан, иэн уже туохпун улартаммын. Утаны иппи буолан. Оннук иин хайдахпын баҕарабын. Нэ, махтал буолун Виктория. Олох киһире кэпсэтиэн баҕара кырдьык наһаа интэриэһинэй киэҥ баҕайы эйгэ. Ол ситиһиилэри баҕарабын, кырдьык оҕом курдук наһаа чөйдүк олох улааттын, сайдан истин буол дьыала. Махтанабын. Дьэ, манан биири битимиттэнэр, көрсүөххэ диэри күндү көрөөччүлэр.